Puilano hambai press media rokno. Tini chwng tamni bagwi press meet khaina nangkha hwnmani le, khwna chwng phungni 9ta tamphuru Khumulwng Syndicate o Tipra Motha 16 Mandai Pulinpur ni Luajimani bai khwna chwng amra Bangali rok je Greater Tipraland no birud khaimani, a birud no protibad khai kaisa protibad misil khainai. O protibad misil o chwng 16 Mandai Pulinpur ni wngwi jotto Tiprasa bosongni Greater Tipraland no hamjagwi tongnai rokno dole dole pale pale khe ongshogrohon khainani bagwi chwng khabai khubai koi sarjago. Tei ang koinai, jodi norok sak sakno ang Tiprasa hwnwi uansuk khai, Greater Tipraland no kubui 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 bwkha bai hamjagwi tongkha khe, khwnani je chini protibad misil, amra Bangali rokni birudde je protibad misil tongmani, o misil o jorani bising phai sokpaina hwnwi ang kok kwcharwi ani kisa kok samani oron paikha, bebakno khulumkha, hambai. Puilano khulumkha bubagrano, tei chini oro phai manjak phainai media rokno belai khe hambai ma yapharo. Chwng tini press meet ma khaimani uddesho khe omo se, chini phainai khwnani 9ta o, phungni 9ta o kaisa bikhop misil khlaijaknai ADC Khumulwngo. Amoni bagwi chwng chini Tipra Motha ba chini Greater Tipraland hamjak tongnai chini Tiprasa rokno koina muchungo. Jeta amra Bangali chini je Greater Tipraland ni birudde kok sai tongnai rok, chini Greater Tipraland no kasui tongnai amra Bangali rokni kokno phirokmung rwna bagwi jotono phai manjak phaikhe belai khe hamnai. Tei ang kha khaio je chini Tiprasa rok Greater Tipraland no hamjak tongnai rok norok jotono phai manjak phai hwnwi. Amoni bagwi chwng chini naharmung khe omo se chwng Greater Tipraland jeskhe phano nango. Tabuk jeta amra Bangali chini o Greater Tipraland no kasui tongo, bongni a nasikmung no chwng ma narwk lainai, jeta bongni o amra Bangali rokni kok chini Tripura ha o choliya, amo hai khe chwng samung ma khailainai, bongni kok bai chwng choli manglak. Amra Bangali rok jeta samung khai tongo, chwng a samung no chwng ma kebengnai. Borok tamni hinkhe jeta chwng o hani borok wngwi, chwng o hani borok wngwi se chwng chini Greater Tipraland no chwng sannani chwng borok bai kasujago hinkhe chwng abo belai khe chini bagwi lachimung. Amoni bagwi chwng jeskhe bono kasuna nangnai, chwng borok jeta Greater Tipraland nangya hinwi tongmani, borok bo uddesho bai Greater Tipraland nangya hinwi sai tongkha chwng sai manya. But hai phano chini ha o chwng chini ha sannani sudu lachi lai khe abo wng lai glak. Amoni bagwi je chini Tiprasa, Tipra dopha rokno hamjaknai tei chini o hano hamjaknai rokno ang koina muchungo, norok jotono khwna dole dole pale pale khe takhuk wngthung, bukhuk wngthung, ani sak chalai wngthung, tei ani ma pha, ani dara mwnai songni sak soman wngthung, bongno ang jotono phai manjak phaina bagwi ang ani kha bai khuk bai koio. Jodi norok Tiprasa dophano hamjak khe norok jotono phai manjak phainai. Tei tamni hinkhe ang belai khe hambai ma rwo chini bubagrano, borok bo tini chwngno logi rwma bagwi. Tei hambai ma rwo chini youth president chini Da Roniel no, tini chwng bongni kok bai ba bubagrani kok bai chwng tini o amra Bangali ni against o kok sanani ba amra Bangali rokni o je Greater Tipraland no kasumani a kok rokno chwng ma kasunani bagwi borok chwngno logi rwmani bagwi belai khe hambai ma rwo chini Da Roniel tei chini bubagrano belai belai khe hambai ma rwo. Tei ang abono koina muchungo chini Tiprasa dopha rokno, norok jotono dole dole pale pale khe khwna phaiwi chini o bikhop misil tei amra Bangali rokno kasuna bagwi chwng oro khwna bikhop misil khaimani jaga phai manjak phaina bagwi ang belai belai kheno koio. Tei amswkno khulumkha joto Tiprasa rokno. Bubagra ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung, Greater Tipraland bubagrani bisingtwi dotino mannani wngthung, khulumkha. Jotono no hambai. Tini o jaga o kok thumnai rokni bwskango ang ma bacha phaikha. Tamni hinkhe phainai July 7 tarikh o chwng kaisa 16 Mandai Pulinpur ni wngwi chwng kok chabwi kaisa amra Bangali rok je Greater Tipraland no twiwi borok chini borokno je birodi khai tongmani, o protest no chwng khainani bagwi chwng khwnani 7 tarikh ni salgo chwng thangwi tongo. O Greater Tipraland no birodi khainai rokni bagwi chwng protest thangwi tongma jaga o. Kebo chini Tiprasa rok nijeni ha no jodi se hamjak kha hinkhe, khwnani salo jotono oro phaigwi chwng bai share khai phainani bagwi ang koio. Tei khwnani salgo jekunu samung cholai tongkha, je pod no torjagwi ba chini Tipraland no hamjak kha hinkhe, dophano mwthangnani muchuk kha hinkhe, khwnani salo jotono no ang koio, phai manjak kha hinkhe, belai kheno chanai. Tei Khumulwng headquarter o chwng bo jagao gathering wngnai hinkhe chwng aro jagao Senti Gate tongo. O Senti Gate o chwng jotono o jagao gathering khainai. Oroni thangwi chwng Dukmali hati twi khaiwi chwng gurinai. Dukmali hatini simi thangkha hinkhe chwng oro main building twi phaiwi chwng forest gate o chwng kok thaisa thainwi o jagao sanai. Chwng ja jotono no ang kha khlaio, jotono no phaiyani bangwi ang koi horo tei jotoni thani gono ang ani khani hamjakma yaphargwi chini chobano chwng khainai, Greater Tipraland no chwng jesa khe bono twikhoknani nangnai, Greater Tipraland chwng maya hinkhe chwng o ha sakani chwng kwmai thangnai. Boni bangwino jotono no ang koio, jotono phainani wngdi. Chwng o chobano chwng mwthak kha hinkhe maya sak jora chwng o chobano chwng cholegwi thangnani nangnai. Boni bangwino sara Tripurani chini Tiprasarokno ang koio. Haino hai ang ani kokno usuk kheno jotoni thanigo ani khani khakchangma hambai yaphargwi ang ani kokno usuk kheno mwthak kha. Hambai.